Nyob zoo na, hnub peb ua tsev ces tau tsev peb mus noj su na. Ua las voos es. Noj su. Tso zis xwb. Kua ntawm ne, hliv kua dej rhaub ntawd li. Toob ntiav ho zaub. Hliv no, hliv no, leej pas no. Leej pas mas noj. Daim ntaub saud li. Muab ntaub npog rau sab hauv xwb. Aub ces hauv ib pas. Qhov leej pas rau. Leej pas mas noj mov. Hliv tau no ne txiv, no ne muaj os. Ho. Hmoob twb los tas, nuj los yog noj txiv. Ib ciam npias thiab Hmoob twb los tas ne, thaum peb los tsev ko, pem ntoo ho, pem ntoo ntxaij ho. Tais pob mos ko. Koj txav los nyab thiaj tau ncaj. Yog cov nqaij npua peb mus noj ko, qhov loj li npua qhov loj. Txiv tav tod ne. Qhov no yog txav los ntej me tiav los thiab cuag. Ub, qab tiag tiag. Qab kawg li no. Muab kua dej rhaub rau kuv tau na. Ob hnub peb hnub thiab mas zoo lawm. Noj txiv, tiam mus noj.